Chironga chinsa ibere niko tugochakurwa ase county ya Nyamira kubwa mono ebunge ya West Mugrango ward area bugichora ase abaorokia gwetania gosabarukia bane bejisukuru gwetani 50 noyomo banyaga bagumirana ase gikaro kenyara kubage gwikeranwa amono muchumbe bw'chinsemejio omusike wa Kiri Steve Mugaka oibo igonyara kubaga kwanekia buna banyaga bagochakia senjera ya bene obwagachi bw'ebirasi byekerero ase sukuru yemo bikagiri koba ebirasi 15 roboti oruo nigo rwariganirwa n'omurikyo Fatigad Gisemba. Ebirasi 15 nigo bigochia kwagachwa ase skuru yoboroso ya Nyamira. Ebyo byonzi bigochia koba ase amarongo 3 korengana n'umubunge uyu Muske Steven Mugaka nigo atebire umuroberio uyu mugima nigo urache kuira chishiringi ange milioni 90 abwase boigo stadium enge irache kwagachwa aroro iko tutagete torosie skuru bwate ebirasi 6 kere koroba asikorobe chi isato alafu tomente igoro yaye administration block asaba ari mbaito bakobera ase chi accountant chito chikobera egere toikeke skuru ego chikokonya kwegeria abana baito obufundi egeko era ntobigete chi laboratory oro chire modern tobigete chi workshop oro chire modern igotogo sobi kuruga eganyamira twabekera abana asti primary school cheitetivi bakuligere guno mwarimu bako basomi kale gari laboratory aboro kikirege ntubuna gegokorwa egeko era masomo no achira abo ensemo yende nigo umubunge uyu aikirana ase eskuru y'abanyaruka ya Sironga ase egeikaro ky'abarimu abanene b'ekisukuru je secondary 50 neyemo ekyo kire imeye bunge eyo abwase aria eira yogochya kurwanirira kisukuru kirya emeroberio y'amagacho akwamete wetera ase ogochya kurwanirira banyore supplementary budget. Next few days be considering a supplementary budget to support certain things that have not been achieved and elsewhere in your institutions because without that future planning and being included in the budget obviously we will not be lucky to improve our infrastructure. Ase egeikaro ekyo nigo yeikiranwa no sub county director w'Semi ase sub county ya Nyamira South Faith Kibrono asenere abaenekeria aborokia bwo abanene bona nigo kisukuru cha West Mugrango bakoria byana gutangana ase amachibu ya matemu amanene a KCSE imeye county ya Nyamira. So this year we are position 1 with a mean score of 6.987. Let's clap for ourselves. Chingaki echecho nigo omunyakerogo bw'ekisukuru ekyo oyoboigo uri omwarimu omonene bw'esukuru ya secondary ya Nyamira George Ongundi nigo aganirie omubunge Steven Mugaka wetera ekigancha gya NGCDF komenta kibesa ekyaborokiwa bakonyora ky'ekipasari twasaba omubunge atokonye ensemo ya CDF bursaries kirikonyora bakuru abono tutatwara form 1 nchichigo keigwa abana bali bale skuru bamentwe na likira isane emerubiri tubwate kolekane naende twasaba gwetera sale agambe na abande barole embeli twegwetenga bursary tibwene tukurwera ekebaugia ye county bagende barenchi batorobererie ekwara kiskuru kinyinge kitegamete kibursary abuli abange kibesa kibabulete. Kingo reporter ya Getembe kurwase ebunge eyeiga ya West Mugrango egotoka imeye county ya Nyamira Fatigad Gisemba.